Desde el agosto 9 este año, talía na 14.22% el acomplicimiento del Department of Public Works and Highways o DPWH na di este proyecto para rehabilitar con el Joaquín F. Enriquez Memorial Sports Complex o Grandstand. Siguiendo con el cuantos propuesto plano y mejoramiento ta propone el Consejo Local, el contractor engineer Shadimar Jalaidi y habla que no hay pa sila idea acerca con este. El cosa sila segunda sigue plano, specifications y diseño, aquel cosa ya somete al City Engineer's Office. Este ta incluye el rehabilitación del oval, maga bleacher y maga desagüe. No hay pa kami idea. Baka este Tuesday na dialogue. Mira tanakwan na opisina di aton si cosa sila pwede ase. Tali na 187 millones de pesos el ya aloca fondo el DPWH para la rehabilitación del grandstand. Target según caba con el proyecto de diciembre 21 este año si coopera el tiempo. Acerca del propuesto plano del Consejo Local, esperanzao abuya el DPWH na Venedero Council Session para presentar con el proyecto. Durante pa según na diálogo na Consejo Local, sabe acerca el propuesto plano na proyecto. Bale chine kami dialogue with the, yan invite ka namon ng sanggunian este Tuesday 16. Basta presentation daw del mga scope of works. Sing. Según con Jalaidi, en tal caso tiene aumento proyecto de construcción na grandstand, posible este extende con el día del proyecto, pero debe según si cosa cambio o aumento na original plano, hindi según este debe afecta na cosa ya emplasta fondo para na proyecto. Crystal Amonia, Dateline Zamboanga.